Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Vista Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang nagangunyan, kada Sabado, alas 9 sagod alas 10:30 nin pagkaaga. Ang nagangunyan. Maray na aga mga tugang aldaw na Sabado, petsa 7 kan bulan na Oktubre taon 2023. Liwat mangyahatod sa Indoan mga bareta sa Nagangunyan News, mga baretang tiniripon, Pundunes hasta Sabado. Live po dito kaming nadadangog sa 105.5 Bicol Idol FM, 104.7 Bossing FM, as in 89.5 Radyo natin Naga. Nadadalan man live sa Naga City Government ANN News official FB page YouTube channel, as in Sepio Naga FB page. Sa pangarang Kambilog News Team, akumpuan sa indong mga kaibanan sa pagbabareta, Roy San Ramon. Sa satuyang mga bareta, the best ka teacher, sabi ni Mayor Nelson Ligason sa mga paratukdo katagod kan World Teachers Day. Iba pa mga opisyal, nagsaludo man sa mga teachers. Ang detalyas kayan, hali Kirisa Santos. Nagpaabot ang mga opisyal kan Nagan in pagbati asin pagsaludo sa mga paratukdo tiyempo sa selebrasyon kan Teachers Day. Enot nang nagpahayag nin mensahe si Alcalde Nelson Legacion sa iyang Facebook page mantang nag-aatindir nin Forum of Mayors sa nasyong Switzerland. Sigun sa Alcalde, the best ka teacher. Siring man ang parehong pagsaludo kan mga konsehal kan sangguniang panlungsod na kadaklan sa inda nag-atindir nin Councilors League hasta kan Oktubre 4. Ngunya na Sabado sarong programa ani pighanda kan LGU sa Naga City Hall para sa mga paratukdo. Ang LGU Naga nagtatagaman nin City Cost of Living Allowance o COLA para sa mga paratukdo na itinatao kada tulong bulan. Sigun kinaga City Administrator Elmer Valdemoro na dapat na taon pagbisto ang dai natatapos na esferso asin sakripisyo kan mga paratukdo para sa na maitaoan kalidad na edukasyon sa seindang mga estudyante. Lokal na gobyerno kang nagaman po sa paagi kang sa tuyang alkalde magkakaiguan ng selebrasyon sa Sabado alauna po ning hapon sa City Hall grounds para tawan man po ning honra ang sa tuyang mga paratukdo digdi sa syudad ng Naga. Para sa Nagangunyan, Riza Santos. Pagkatapos kan city youth officials, mga senior citizens officials na magiging counterpart man kan mga opisyalis kan lokal na gobyerno kan Naga formal nang nanumpa sa saindang pwesto. Ang detalyas kayan haliki Joel Sulina. Sa atubang kang gabos na empleyado asin mga opisyalis lokal kan syudad ng Naga, formal na nagsumpa ang mga panibagong batch kan senior citizens official aldaw na Lunes sa City Hall sa paagi nin simpleng oath-taking ceremony na pinanginuta ni Vice Mayor Nene Diasis, Acting City Mayor. Kumo nasa luwas kang nasyon si Mayor Nelson Legacion para sa opisyal na kalakawan kay ni. Ang bagong nanumbrahang mga Senior Citizens Official 2023, iyusin the Senior Citizens Official City Mayor Mrs. Eva Doctor asin Senior Citizens Official City Vice Mayor Mrs. Nelia Romero. Kaiba ang Senior Citizens Official Sangguniang Panglungsod Secretary Mrs. Elsa Pedraza asin Senior Citizens Official Sangguniang Panglungsod Members na sinda First Councilor Nilda Dehita, Second Councilor Mrs. Rebecca Belyes, Third Councilor Mrs. Corazon Abesa, Senior Citizen Fourth Councilor Maria Emelita Nacario, Fifth Councilor Mr. Reynaldo Punsanan, Sixth Councilor Mrs. Maria Elizabeth Saliva, Seventh Councilor Mrs. Cecilia Ang, 8th Councilor Mrs. Marino Utor, 9th Councilor Mrs. Zenaida Mores, Senior Citizen 10th Councilor Mrs. Edita Amaro, asin ang ABC President si Mrs. Dolores Malde, asin ang counterpart sa SK President Mrs. Filipinas de Mesa. Masirbi mang Naga City Offices Department Head, sina Senior Citizen City Health Officer Mrs. Yolanda Mapa, Senior Citizen Social Welfare Development Office Mrs. Purita Besa, Senior Citizen Accounting Officer Mrs. Clement Perez, Senior Citizen Treasurer Office Mrs. Teresa Kamata,
Senior Citizens Housing and Settlement Development Officer Mrs. Leonesa Eva, asin si Senior Citizen City Administrator Officer Mrs. Milagros Lagos, asin si Senior Citizen Agriculture Officer Mrs. Rosa Ricafort. Sigun kay Mr. Jim Reblando, Program Director kang Office for Senior Citizens Affairs, dakulang bagay na igwaning siring na programa ang gobyerno lokal kan syudad, ngaring mataunan ning oportunidad ang mga kamagurangan na ma-practice ang sa indang abilidad, asin maging parte kang paggogobernar para sa pakanan kang mga senior citizens, asin kang bilog na syudad ding Naga. Ang mga senior citizens officials kaiba ang sa indang mga counterpart elected officials and department heads ang matrabaho kan parehong duties and functions sa loob ning sarong bulan pun Oktubre 1 sagkod Oktubre 31, 2023. Kasabay kan selebrasyon kan Senior Citizens Month. Bako lang tabang muna kundi ini baga ginigibot at ang ordinansa nagsasabi na sa bulan ng Oktubre maturo ka sinda bilang mga counterparts kan city officials and department heads. Ang sarong tabang din sa ende, inos panduwa itong siyempre mahahasa pa sa inyong kakayahan sa sa pagpanday ng mga late. Definitely maturo ka sinda bilang counterparts. Panturo saro ni sa pamamagi para matabangan taman sinda financially. Ito hindi ba gawaning ganaman sa mga pang-maintenance kaya at least masagot sa mga. Pang-apat, maribaga ini yung partnership between the LGU and other NGO na sila nagpapahiling sa indang interest na maging party ng development ng Naga. Yung bako lang sila bagay itong pihiling ng mga liabilities but they're still assets of the city. Para sa Naga Ngunyan, Joel Sulina. Mientras tanto sa iba pang bareta, selebrasyon kan kapiestahan ni Nuestra Señora de Peña Francia, ginibuman sa luwas sa manlain-lain na lugar sa luwas kan Bicol. Ang detalyos kayan halikiri sa Santos. Mahiwas ang debosyon bako sa nakan mga Bicolano ki Ina Peña Francia. Antes matapos ang bulan ng Setyembre, dinaraan imahe ni Ina sa Commission on Elections sa main office kay ini sa Manila kung sein sarong misa ang inatang sa Pangenot ni Father Jas Alde. Kahagadan digdian matuninong na kondukta kan barangay asin sanggo ni ang kabataan elections ngunya na Oktubre. Siring man sa San Beda University asin sa Universidad de Santo Tomas sa Manila, kung sein sinabatan imahe ni Ina kan mga deboto digdi kaibaan kura paroko kan eskwelahan na si Father Padre Paul Talavera. Sa luwas kan Pilipinas, mati ang hararom na pagtubod sa Santa. Nagkaigwanin prosesyon kan imahe ni Ina asin El Divino Rostro na sinundanin misa sa Our Lady of Assumption Parish sa Auckland, New Zealand. Setyembre 24 sa London, England, nagmisa mismo si Cáceres Archbishop Rolando Tria Tirona asin Reverend Father Jerome Pelagio sa Carmelites Church. Sa Church of the Risen Christ, Toa Payoh, Singapore, sarong Tagalog na misa ang inatang ki Ina asin El Divino Rostro pakatapos kanubina sa simbahan. Taunang pagtiripon dagos ini kan mga deboto sa Lion City. Saruman sa pinakadakulang fluvial procession sa North America kan Bicolano-Canadian Community sa Scarborough Bluffers Park, Lake, Toronto, Canada kan Setyembre 16, tampok ang 16 na bangka asin dagmang na deboto sa nasabing nasyon asin hali sa pagtaraid na syudad. Nakisumaro man ang iba pang komunidad kan mga Bicolano sa iba pang lugar sa Canada na nagprosesyon asin nagatang nin misa para sa duang imahen sa Pangenot kan mga kapadean duman. Enot naman sa istorya kan Los Angeles asin California, ang tradisyon kan pagmamanto na ginibo sa Immaculate of Mary Church sa Pangenot ni Father Roberto Rueda. Sa paagi nin udok na pagpangadye, intensyon kan pagmamanto na makaparahay nin kamatean asin pigtutubudang proteksyon ni Ina sa iyang mga deboto. Sa nasyon kan Japan, ginibo man ang pinakaenot na selebrasyon kan Peña Francia Fiesta sa Igreja Katolika de Hososhi, Ibaraki, Ken, Japan. Nagkaigwamanin parehong selebrasyon sa Rome, Italy, Abu Dhabi, Dubai, United Arab Emirates, Dallas, Texas, asin Dublin, Ireland. Para sa Naga Ngunyan, Riza Santos. Mientras tanto, renovation kan JCM Robledo Coliseum pinupuna na pagkatapos makahanap ng pundo si Mayor Nelson Ligacion. Ang detalyas kayan halik kay Joel Sulina.
Papatapos na ang first phase kang pinapakaray na JMR Coliseum partikular ang flooring kaini matapos na mag-deteriorate asin mahilingan ning nagkabi ng mga damage ang porsyon kan saruga uli sa pirang taon naman na pirmi ining nagagamit sa manaylain ng mga events. Sigun kay City Engineer Alexander Canning, kantidad 7 million pesos ang fundo na ginamit kang gobyerno lokal para sa renovation asin pagpapakaray kang flooring kang JMR Coliseum na ginagamit sa basketball tournaments asin iba pang mga events. Imported na mga woods ang ginamit kang nakuang contractors para sa nasambit na flooring kan JMR Coliseum asin nilalaumang madurar ang patrabaho sa laog ning 2 semana para makumpleto. Uga kitang ongoing flooring kay itong basketball court kang JMR Coliseum. City funded po yan. Nasa 7 million halos ang project cost. Ongoing po yan. Expected to be completed anytime next week. Madali man lang si trabaho eh. Na pa-anuhan na yan. And ang saro po dyan, uga kitang proposed renovation of the entire JMR Coliseum at around 100 million. May request for funding naman ganyan hali sa national, and another 100 million for the air conditioning unit of JMR Coliseum. Kaya we are expecting around 200 million for the renovation and air conditioning of JMR Coliseum by next year. Gano'n nagkakit din tama kayo sa inyo? Oo, may according to our city mayor, the funding will be given to us by Congressman. Mientras tanto, sinabi man ni City Administrator Edmond Valdemoro, oras na maitao na kang opisina ni Congressman Saldico, Chairman kang House Committee on Appropriations, ang fundo para sa iba pang phase kang project asin parte kan JMR Coliseum na kinakaipuhan na ning rehabilitation, tulos na papupunan ang patrabaho. Ngaring mahaman na ini asin magamit sa masunod na taon para sa mga danakulang events na gigibuhon digdi sa syudad ning Naga. Na lang po itong the entire Coliseum. So iyo po yan ang inahalat kang sa tuyang alkalde para po fully renovate na ang sa tuyang JMR Coliseum. Iyo po, most likely araw po kaya sinilalauman, so magkakaiga po ning major repair, including po itong mga tukawan as in ibang pasilidad kang JMR Coliseum. Pero after po kainin na maayos itong flooring, pwede na po giraray magamit ang JMR Coliseum. Para sa Nagangunyan, Joel Sudina. Mga nagagamit tin e-bike, titriningon kan Public Safety Office at tsansa sa muyang pagbuelta. Ang sa indong pagtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Vista Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 9 sagkod alas 10:30 nin pagkaaga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kasaysayan, aloy ng panahon, ikaw pinangaran sa kahoy na mapusugon. Naging puso kang kabikulan, banwaan na nasasalingan, mga angat dahil tinalikudan. Ipinta kasi ko sa kagamsan, mga palaog, ikagalalang, isarog na pusog, masulog na salong, marambong.
nakapalibutan. Nagana, uswa pa, mangenod sa pagbabago. Nagana, uswa pa, magayon na syudad ko. Nagana, uswa pa, di pag-uulyo sa kinapan sa gabos na panahon. Ikaw, mamuta ka. Sa kasaysayan, haloy ng panahon, ikapinangaran sa kahoy na mapusuon. Ngunyan, ikaanstaran, banwaan na nasasalingan, mga angat na ay tinalikudan. Ipagsasambitan sa iman magduman, ikukuraw ko sa kagabsan. Kitang mga nagenyo, maurat na Bicolano, marhay na mga tao. Nagana, uswa pa, mangenod sa pagbabago. Nagana, uswa pa, magayon na syudad ko. Nagana, uswa pa, di mag-uulyo sa kinapan sa gabos na panahon. Ikaw, mamumutan sa kung pag-iikutan sa inman magduman, ikukuraw ko sa kagabsan. Kitang mga nagenyong matitibay Bicolano, makukurat ng mga tao. Nagana, uswa pa, mangenod sa pagbabago. Nagana, uswa pa, magayon na syudad ko. Nagana, uswa pa, di mag-uulyo sa kinapan sa gabos na panahon. Ikaw, mamumutan. Naga City has long been known for its participative traditions and governance. Since 1997, the creation of the Naga City People's Council, by virtue of the Empowerment Ordinance, has been allowing representatives from the civil society organizations in the city to have a seat in the local government special bodies and participate in the decision-making tables. With the advent of technology, another mechanism for engagement introduced in the city is the I-Governance Program, a computer-based system of delivering public services by utilizing the internet through the city website, wherein city ordinances, resolutions, programs, budget, bid notices and results, and city directory are being posted for public access and monitoring of practically all aspects of the city operations, which further enhance transparency in the local government. In 2013, with the rise of new media technologies, the city government adapted to the trend in digital communications and capitalized on these new tools for better information openness and exchange. It then reorganized its public information arm into City Marketing and Promotion Office, which was further established in 2014 as the City Events, Protocol and Public Information Office, CEPIO, by virtue of the Ordinance Number 2014-002, and tasked with the mandate to not only deliver to the public information on the city government's affairs, but also to handle and manage the conduct of various city official and commemorative events.
Further, in 2017, by virtue of the Ordinance Number 2017-108, the City Council caused the reorganization and functional changes at Sapio, integrating therein the iServe Information and Action Center and the City Publications Office as part of its composition to allow for a more systematic interaction of the people and the local government. Sapio currently maintains 1. Naga's official Facebook page, which updates the Nagueños on the daily affairs of the local government, the social services and programs it offer, official announcements, as well as live streamings of Sangguniang Panglungsod sessions, budget hearings, and more. 2. Naga Ngunyan, ANN News Facebook page, which carries the city's broadcast news that are also being simulcasted at partner local radio stations. 3. Various social media accounts including Twitter, Instagram, YouTube, and TikTok to reach even more users for better information dissemination. 4. ANN Magazine to engage communities with limited access to other forms of media. 5. Local media partnership through the conduct of regular press conference with the City Hall Press Corps for even wider broadcast scope. 6. Conduct and organization of official activities, commemorative ceremonies, and religious and civic events to gather the community, promote culture and heritage, and increase awareness to the workings of the LGU. And 7. Protocol services to facilitate better conduct of ceremonies and reception during guests' visits. This broad range of platforms ranging from radio, print, social media, and conduct of activities allowed the local government to largely engage the public, draw its services even closer to the people, and facilitate civic participation by providing also an avenue for the Nagueños to easily convey to the city administration their concerns through feedback mechanisms as Naga continued to innovate and evolve in its operation, extending its pegs and continuously setting forth new horizons under the banner of transparency and good governance. The scope of the Naga City Children's Welfare Code, basically it addresses all the concerns for children. It also contains the 4 basic rights of children: development right, the survival rights, the protection rights, and particularly the participation rights, which cater the participatory governance for children. So we include particularly the participation rights, since the developmental, the survival, and protection were already in place in the program of the city. We institutionalized the children's participation, particularly in the inclusion and the Naga City Children's Codes, since there is already an organized barangay children organization in every barangay, and we already have a federation, the Naga City Federation of Barangay Children Organization. And by incorporating in the Naga City Children's Code, there is a provision for them, for their programs and activities. They can also plan, implement, and at the same time, they're the one who conceptualizing, as well as they're the one who implemented the programs for children, and at the same time, the assurance that the children is consulted in every programs that the city may undertake. Very much fulfilling po sa feeling, since I'm representing the children's sector of Naga City and I'm amplifying their voice to the LGU of Naga City. I really think po na they can actively participate sa LGU ng Naga
by recruiting them and telling them what really is the significance of the children's sector sa society natin. Since sa children's, meron din iba't ibang sector like the PWDs and the women's, and also we are targeting po the CAR or the Children's at Risk and CICL, which is the Children's in Conflict with the Law. So we are recruiting them and telling them talaga the significance or the main significance of the children's sector. City Children's Federation po consists of the 27 barangays of Naga City. So that means the federation has a communication po na mas mapapabilis kung ano ba talaga yung voice or yung gusto ng mga children's sa buong Naga. So we are the communication baga or the bridge for me po, especially to the one representing the children's sector, na may voice out or ma-amplify ang voice kung ano ba talaga yung gustong sabihin ng mga children's to the LGU. Barangays ng Naga, ini-encourage na bawat barangay merong barangay children's organization. Yung children's organization, ini-encourage sila mag-form ng sarili nilang organization, magplano ng activities nila. Each of the barangay, yung presidente nila, kasama sila dun sa tinatawag na federation. Federation president, he has a seat in the Naga City Council for the Welfare and Protection of Children. So, may voting rights siya, no? Kasama siya sa lahat ng meetings, kasama siya sa lahat ng planning, decision-making process. Apart from that po, meron ding mga capacity building, no? For all children's organization. Yung mga kabataan namin, minsan may mga 8 years old, 9 years old, kasama na sila sa activities. Dahil po sa pagbibigay natin ng priority sa pag-aaral, sa edukasyon ng ating mga bata, ng mga kabataan, ay yung pagpapatayo ng mga bagong paaralan. Simula po nang tayo ay maupo bilang punong lungsod noong 2019, nakapagpatayo na po tayo ng 4 na bagong paaralan. Noong isang buwan, pinasimulan na po natin yung _5 na bagong paaralan. Yan po yung tatawagin nating Mabulo National High School. Yung pagpapatayo po ng mga bagong paaralan ay sagot po ito sa problemang hinaharap, lalong-lalo na sa secondary. Kasi nga po, ang tingin natin masyado ng congested yung ating mga secondary schools. Kaya, kailangan magtayo sa mga lugar, sa mga komunidad, lalong-lalo na kung saan nakatira yung mga tao. Ibig sabihin, inadapt po natin yung isang polisiya, Decentralization of Essential Government Services. So, hindi lang po ito para sa edukasyon. Kasama din po sa kinonsider natin yung serbisyong pang-kalusugan. Kaya may mga bago po tayong primary healthcare facilities kasabay po o kaya malapit doon sa itinayong mga bagong paaralan. Meron po tayong City Health Office doon po sa Santa Cruz, within the Santa Cruz New Area Development. Ganon din po dito sa May Balatas yung bagong City Hospital ng ating lungsod. Noong kasagsagan po ng COVID-19, minabuti po natin na maglagay sa mga stratehikong lugar nung tinatawag nating community Wi-Fi para makatulong sa pag-aaral ng ating mga estudyante sa elementary, high school, and even in college. So kasama din po yun. At maliban din po doon sa nabanggit ko kanina mga new development areas, particularly Santa Cruz and Balatas, may mga event centers po doon kung saan ay ginaganap
yung mga iba't ibang gatherings involving children. Kasama na din po yung mga pagtitipon, iba't ibang gawain ng mga estudyante sa nabanggitang paaralan. Maliban po dito ay may mga parating pa po tayo na mga proyekto na magbibigay ng hindi lang kasiyahan kundi benepisyo, makakatulong sa pagbuo holistic development ng mga bata. Unahin ko po yung patungkol sa sports, yung Sports Academy. Pinaghahandaan na po natin ito and hopefully masimulan po ito next year. Doon din po natin ito itatayo sa Metro Naga Sports Complex sa Pacon. Tama-tama, may iba na po mga facilities doon involving sports. Yung isa pa po ay yung People's Park and Recreation Center. Dito naman po ito sa may Bicol River, Tabuco side. Minabuti po natin base sa site development plan na mayroong lugar, mayroong puwang para sa mga bata, para sa mga kabataan. Una po sa pakikipag-ugnayan sa mga kasali sa BCPC o Barangay Council for the Protection of Children, lalo na po halimbawa po doon ang health, ang peace and order, at the same time ang education. Pangalawa po yung pakikipag-participate namin sa private sector para mas bigay namin yung serbisyo ng bata. At the same time po, sa pag-participate po ng bata, ini-invite din namin yung bata kapag may mga desisyon na gagawin ang komitiba ng Barangay Council for the Protection of Children. Sa amin po, sa barangay namin, mayroong kada zone na may mga organization na mga active sa barangay, youth and children. And sila po yung tinatanong natin kung ano ba yung pangangailangan at kung ano yung kailangan ng bata na sa presente. Sa indong pagtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halisa sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Vista Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang nagangunyan, kada Sabado, alas 9 sagod alas 10:30 ning pagkaaga. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan. Walta kita sa satuyang pagbabareta, lokal na gobyerno Canaga nagtaong serbisyo sa salud sa mga senior citizens. Ang detalya sa haliki Risa Santos. Nagpagaanot, nagparagtok kan mga kasukasuan mantang nasa irarom kan si nagkanseldang ang mga lolo asin lola sa Hampang Canaga City Hall Martes nin aga. Lain sa tamang jeta, paagi ini tanganing mamantiner ang kusog asin baskog kan sa indang lawas. Urulay mi po kang City Health Office, asing kang OSCA, ginibog po iningon yan, tanganing magkaigwasin na ning magay na exercise ang lapas tinda, tanganing magprepare sa kailangan na anong pamanamabot na. Alagad sigun ki Dr. Kimberly Jean Labayani, daiman lingawan ang regular na pagpa-check up kan sarong senior citizen. So, routinely, dapat nag-BP ka na rin sa bahay mo. Kung wala sa bahay, pwedeng mag-BP sa barangay po natin. Pwede pumunta sa mga BHW. So, prevention po talaga would really start at early screening.
Ang mga helang kaya siring kan alta presyon asin diabetes da itulos na iisihan ang sintomas. Alagad kun amay na naaagapan, dahula ang tsansang magbalik sa normal ang salud kan igwa kaini. Best po talaga for these diseases to be prevented is early consultation. Di ba meron tayong age-related na mga laboratories na tulad sa diabetes. At the age of 35 for Filipinos, dapat pwede na silang mag-fasting blood sugar testing. May sintomas o wala? Pagkatapos kan ehersisyo, nagkondusir nin e-consulta services para sa sainda. Sinukol ang saindang timbang. May konsultasyon asin may libre pang bulong. Minsan, ang puunta talaga, bulong na tulos. In conjunction with the lifestyle modification. Programa kan PhilHealth and e-consulta services para sa senior citizen. Kaipuhan sa nang magparehistro para digdian mga miyembro kan Office of the Senior Citizen Affairs sa PhilHealth o kaya sa City Health Office. Tangani man maibitaran ang mga helang sa baga. May libreng pneumococcal asin flu vaccine ang CHO para sa mga senior citizen kan syudad. Available ini sa 27 barangay kang Naga para sa mga senior citizens. So priority po ini para sa senior citizens. Tapos po nagdagdag din po kami ng vaccination site para sa flu sa SM naman, 10 a.m. to 3 p.m. Para po si mga senior citizen na naglalakaw-lakaw sa SM or nagpaparapasyar, kung gusto duman magpabakuna mas maprepresko, pwede man po duman. Base sa datos kan CHO, delikado ang senior citizen sa mga siring na helang huli sa nagluluyang resistensya, klase kan pagkakan asin edad. Tapos ang mga aktibidad baga kainin daw, bako nang kasing active arog kan dati. So limited na din pag-abot na din sa nutrisyon, ang mga kinahakanin daw, bako ng arog katong dati. So mas dako lang chance na magkaigosin ng mga hilang and maluya ang resistensya ninda. Dugang kan CHO, amay nag-abot ang supply kan bakuna ngunyan, kaya bastante para sa mga nangangaipong mabakunahan, urog na kan mga senior citizen. Para sa Naga ngunyan, Riza Santos. Workshop para sa community-based disaster risk reduction management ginibo sa mga barangay sa Siyudad ni Naga kan DILG asin man kan lokal na gobyerno. Ang detalya sa kay Joel Solina. Tulong adlaw na workshop poon petsa 4 sa petsa sa iskang Oktubre 2023 para man sa barangay o community-based disaster risk reduction and management. Asin ang pagkakaigwa ng plan formulation napig partisiparan gabos kan DRRM sa barangay sa pahinginot kan sa indang respetibong mga barangay officials, barangay councilor on DRRM natig pagdinuhan kang gobyerno lokal kan syudad sa pamamayo ni Mayor Nelson Legasyon asing kan DILG Naga na pinamamayuhan ni Atty. Hazel Jocarensa. Sigon kay City Administrator Elmer Bardemoro, nagiging matrayumpo ang disaster risk reduction measures kung direktamente ang mga involved na mga individual asin mga ahensya siring kang barangay officials ang nag-aaram kan sitwasyon asin potensyal na mga hazards sa saindang lugar para man makapagplano ning maray asin makapag-adaptar kan mga i-implementar na community-based preparedness asin early warning system ngaring makatabang nagayo sa pagsalba ning buhay, pagproteher ka mga propiedad asin malimitaran ang economic losses. Ini po itong Barangay Disaster Risk Management Formulation Plan kang 27 barangay kang Naga. Ini po paghahanda na dapat po ang lambang barangay kang Naga igwang plano on disaster dahil permit po man po ba kita nakaka-experience kayan mga bagyo, pagbaha, asin minsan po linog. Kaya mas maray po na equip sa kaaraman ang 27 barangay, lalo na po na ngunyan, perming may siring na araw kay na kalamidad digdi sa Naga, na dapat po ang barangay ang inot na maresponde. Sindamon po pati baga ang inot na dulukan kang mga kabarangay kung ano man po itong mga kalamidad na nangyayari sa sainda. Sa nasambit na workshop, matitipon man ang mga datos sa singkaplanuhan kandambang barangay sa pag-abot sa disaster mitigations na iyuman na magiging basihan kang gobyerno lokal sa paghaman ng mga plano para sa pangkainteruhan kang syudad sa pagiging resilient asin paglaban sa kalamidad asin mga emerhensya. Kabali man sa itutukdo sa workshop sa mga partisipante ang pagpreparar kang mga budgets na gagamiton sa DRRM
Kaya man apwera ka mga opisina na inline sa disaster preparedness, kabali ang City Budget Office sa maheras ka mga tamang proseso sa pagbabudget asin paggamit kay ni tuyong may kalamidad. Kabalid po sa mga speaker digdi, ini pong ahali sa CPDO, Sir Willie Prilles from DILG, si Attorney Hazel, si Sir Frank Mendoza regarding po sa pagtukar kang budget, and may mga naimbitaran po from OCD para po iyo ang mag-facilitate kang planning. Para sa Nagangunyan, Joel Solid. Mientras tanto sa iba pang mga bareta, mga nagagamit nin e-bike, ipapasa ilalim sa training kan Public Safety Office. Ang detalyas kayan halik kay Risa Santos. Tuluan ruweda, may atop asin presko, pasil ang pagmaneho, hulita di kuryente, mayong gasto sa krudo o gasolina, syertong environment friendly pa. Kaya imbes na magmotorsiklo o mag-commute lunad nin trimobile na minsan, papadipisilan pa kan mapiling driver, patokan electric vehicle o e-bike ngunyan sa mga tinampo kan naga. Kuyang gani kaya may eskwela kung saro pa. Tapos, ang sa imong biyahe, mabutanan mo, ang oras mo. Isa naman yan. Tapos medyo burbara. Tapos, daing gatong. Daing aso. Mas kiluway sa nandalagan, okay na. Pero nag-abiso ang Naga City Bicycle Board, dain na makakaparehistro ang e-bike user kung dain nag-agi sa safety training kan Public Safety Office. May na-research kami, may manibela na garo na sasakyan. Iyo, may na-register kami digdiyo na may electric pa na may AC pa. Nanutaran kaya, dakol na senior citizens ang nagagamit kan e-bike. Pag nagsakay ko sa tricycle, sa jeep na sir, dinudulagan nga ako kang mga mga tricycle driver. Ano ba? Haluyan mo ako sir, maglakaw. Siyempre yung mga tricycle nga. Pag nailingay kami, di nga sinasakay. Tapos may discount pa nga. So, di mo man din mabaso? Di mo mabaso. Kaya nag-decide nga kami sir magbakal ng e-bike nga. Pag sakay ko nga, di ko na kayo po ng aki ko. O kaya naman mga estudyante na pinagkakakitaan na ang pagmaneho kan e-bike kung minsan. Siyempre, sa eskwela, sinasara kayo na kung mag-aksidente doon. O pangadua, ang nagmamaniho, estudyante man. Dugang pa kan NCBB, dahil nag-aaram ang mga driver kaini sa tamang rikas as hindi niya ninda sa tinampo na dapat yaon sa nasa bike lane. Ang alam ninda, pwede sila mag-agi kung sayan-sayan. Sa roo duwang aldaw ang safety training kan PSO antes ma-issue nin certificate of completion kaini, tangani matauanin maninigong rehistro kan NCBB. Mapoon ang safety training sa masunod na taon asin sa mga maparehistro tangani makapaschedule digdi, igwanin online form sa Facebook page kan NCBB. Maringan itong maka-training kung makaaram. Itong mga sa traffic pwede mong maadalan. Taigwang mga dae. Susug sa Ordinance Number 2023-030, 1,000 pesos hasta 3,000 pesos. Ang penalidad kan madadakop na mayong rehistro kan e-bike. Hasta ngunya na Oktubre, 1,500 na ang nakaparehistrong e-bike user na mapalso sa masunod na taon. Para sa Nagangunyan, Riza Santos. Sa ibang bareta, patrabaho sa daang Maharlika sa Del Rosario, Cararayan Road, widening project, ngunya na bulan, pinaplansyaran DPWH 3rd Engineering District asinman kan City Engineer's Office. Ang detalyas kayan halik ki Joel Solina. Matapos na maayos asin maareglo ang pira mga kinakaipuhang dokumento sa dangan mahusay na ang mga hahagupon kang road widening project kang DPWH 3rd Engineering District sa daang Maharlika del Rosario Cararayan Road. Kasado na ang pagpuon kang patrabaho kan nasambit na proyekto. Sigon kay City Engineer Alexander Canning, nagkaigwa na sindaning coordination meeting kay baang 3rd Engineering District asin ang line offices kang City Government, partikular ang Public Safety Office, City Legal Office, maging ang Metropolitan Naga Water District, aldaw na Webes para sa pagpuon kang patrabaho. Ngunya na bulan ning Oktobre sa nasambit na sobra sa 2 kilometros na laba kang tinampo, napapalakbangon ning 20 metros. Slight delay na nga ni pag-implement kang project under DPWH District 3.
Ano po yan? Hindi po yan sa Del Rosario Daang Marlica, baga pababa, paduman sa Kararayan. Uga po yan 3 package of project. Ang first package is 20 million road widening. Expect po na ang tinamputa dyan nasa 20 meters na ang width. Oo. Tapos itong kung nan-notify po nindo itong garo paahon na tinampo, ibababa na po yan para dahil na siya mahirap tukadun. 20 million po yan. Then after the 20 million duman sa after the bridge, may 10 million na naman na road widening. And after naman kayan, ugaman pong 49 million na road widening pa din. Kaya surusurumpay na po yan. Huli kay ni, amay na nag-abiso ang gobyerno lokal sa ipapautob na road closure o kung daiman limited use of roads as in inconvenience ang mamamatian na dadarahon kang pagpuon kang sarabay-sabay na pagpatrabaho kan tulunggayong mga kontraktor sa nasambit na proyekto. Expect for some inconvenience in the weeks to come. Baka mag full blast implementation na ang tulong contractors. Baka magkaugwa kitang if not a total closure of the road or a limited use lang na paggamit kang tinamputa. Ang target na po dapat at before the year ends, dapat tapos talaga ang project na ini. Para sa Nagangunyan, Joel Smith. Sa satuyang huring Bareta, Naga City Senior Citizens Federation, liwat nagpagirumdom sa mga establishmento sa Naga sa pagtao nin discount sa mga senior citizens. Ang detalyas kay Anhali Kirisa Santos. May agrangay ang mga senior citizens sa Naga sigun kinaga City Senior Citizen Federation President Totoy Severo. Nagkapirang establishmento ang subuot na nagsusunod sa mandatong 20% diskwento sa mga bulong, kakanon o groceries. Kang mga senior citizen pag-aabil po kang sa discount. Igwa pong gulping nakakaabot na reklamo sa opisina. Sa pamayon ni Jaime Reblando, tulos man naaaksyonan kan Office of Senior Citizens Affairs ang mga siring na reklamo alagad plano ngunyan na magkaigwanin hararom na orolay manungudigdi. Nagdesider po ang opisina namin, ang OSCA asin ang Federation Office na magkaigwanin garo sort of symposium kang mga establishment digdi sa Naga. Lain sa issue kan senior citizen discount, magkakaigwaman in symposium ngunya na Oktubre, tangani tukaron ang universal pension kan mga senior citizen. Alagad tanganing urog pang mapangatamanan ang mga nagiedad ng namamanwaan sa syudad, maut marealisar kan Federasyon asin OSCA ang geriatric ward sa Bagong Naga City Hospital, apera pa sa mga ayudang bulong para sa mga nagkakahelang, urog na nin alta presyon asin diabetes. Dahil ko lang po aram kung may grant yang kang LG, yan po bagat talagang medyo mahal-mahal ang mga bulong na iyan. Pangapudan man ni Severo sa mga kapwa senior na makisumaro ng GAD sa mga programa asin aktibidad kan sa indang grupo sa syudad. Sa gabos pong mga programa asin aktibidad na pigigibo kang mga BASCA, ini pong mga Barangay Association of Senior Citizen, mag-ano po sinda, mag-cooperar, magpartisipar para po sa kung ano man na mga maitataong tabang, sinda po maka-avail. Kung dahil man po sinda magpapartisipar sa mga aktibidades, di paano man po nila marirecognize kang BASCA President kung sinda po nga ni dahil nag-a-attender sa mga regular na activities kang BASCA. Para sa Nagangunyan, Riza Santos. Yan na po ang katilipunan kan sa tuyang mga bareta sa Nagangunyan News sa pangaran kan City Events Protocol Public Information Office, 105.5 Bicol Idol FM, 104.7 Bossing FM asin 89.5 radyo natin Naga. Sa ngaran man kan lokal na gobyerno kanaga ni Mayor Son Legason, Vice Mayor Nene Diasis, asin kan sangguniang panunsod kanaga, siring man kan bilog na ANA News and Public Affairs Team, inan sa indong naging parabarita Roy San Ramon Mabalos, kan sa indong pagantabay, maray na aga.
Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Vista Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang nagangunyan, kada Sabado, alas 9 sagod alas 10:30 ning pagkaaga. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan. When Naga City Mayor Nelson Ligacion first came into office in 2019, he was welcomed by a city that was spiraling down in its competitiveness index rankings. There was not much infrastructure, job opportunities were limited, there were many out of schools. For Ligacion, this should not be the case for a city that asserts to be a premier one in the region. Being one who also came from the margins, Ligacion largely understands the importance of being presented with the necessary opportunities to be able to realize one's aspirations. It is in this perspective that he set out to steer Naga back into shape. He made it clear in the agenda of his administration that infrastructure development is necessary for tourism promotion and to attract domestic and foreign investors that will help develop the local economy and generate jobs. Thus, the administration embarked on the establishment of 4 new growth areas in the different parts of the city. The development undertakings commenced with the opening of new roads and the establishment of school, health, and event facilities, introducing new urban districts in the city. Landowners in the site trusted the vision of the administration and showed their support by donating parcels of their lands thereat. Functionaries of the national government as well as the private sector also helped the administration in securing funding for the projects. Soon, the newly constructed schools started to accommodate enrollees and help with the schooling of underprivileged students. Now that nearer schools entail lesser cost on the part of their families. The new health facility likewise provided accessible health services to nearby communities. Moreover, the projects were able to provide employment to teachers and health practitioners. With now a promising environment for business, the city started to welcome the coming of big players in the business and real estate industry such as Philinvest, Santera, SNR, Landers, and more that are expressing interest, spelling new township developments, more business activities, and the growth of the local economy. What more, Naga was able to climb back on top of the DTI CMCI rankings, attaining overall top 1 most competitive component city in the entire country for 2 years in a row in 2021 and 2022. Further, when the national government launched the Pambansang Pabahay para sa Pilipino Program Housing Project under the Department of Human Settlements and Urban Development, Naga was the first city in Bicol to be granted its implementation with the readily available land areas in the newly opened development sites. President Ferdinand Marcos himself lauded the city for having already prepared areas for human settlements with the ongoing construction of necessary facilities and amenities, citing that the practice should be replicated in other localities. The city administration's aspirations and next steps remain anchored on its long-term vision of being a happy place, ang maugmang lugar, which also draws inspiration from Ambisyon Natin 2040 of giving Filipinos matatag, maginhawa, at panatag na buhay. With the coming of more investments and developments arising from this bold venture in infrastructure development, this will all soon drastically change the cityscape into one teeming with various socio-economic development opportunities for the Nagueños, as the local leadership continue to invest in making Naga City a highly livable place, ang maugmang lugar. kasaysayan, aloy ng panahon. Ikaw pinangaran sa kahoy na mapusugon. Naging puso kang kabikulan. Banwaan na nasasangilan, mga angat dahil tinalikudan. Ipinta ka 5 sa
kagabsan, mga palaog, kanaglalang, sarog na pusog, masulog na salog, marambong, nakapalibutan. Nagana, uswa pa, mangenod sa pagbabago. Nagana, uswa pa, magayon na siyudad ko. Nagana, uswa pa, di pag-orgulyo sa kinaman, sa gabos na panahon. Sa kasaysayan ng haloy ng panahon, ikapinangaran sa kahoy na mapusuhon. Ngunyan, ikaanstaran, banwaan na nasasalingan, mga angat na ay tinalikudan. Ipagsasambitan sa iman magduman, ikukuraw ko sa kagabsan. Kitang mga nagenyo, maurag na Bicolano, marhay na mga tao. Nagana, uswa pa, mangenong sa pagbabago. Nagana, uswa pa, magayon na siyudad ko. Nagana, uswa pa, ibang orgulyo sa kinaman, sa gabos na panahon. Mamumutan sa kung pag-iutan, sa inman magduman, ikukuraw ko sa kagabsan. Kitang mga nagenyong matitibay Bicolano, makukuran ng mga tao. Nagana, uswa pa, mangenong sa pagbabago. Nagana, uswa pa, magayon na siyudad ko. Nagana, uswa pa, ibang orgulyo sa kinaman, sa gabos na panahon. Mamumutan. At ngayon, nandito na, nadarama, nakikita, nararanasan, ang saya nating ngiti, pinaglaban, pinangarap, pinaghirapan, maumang lugar, puno ng ngiti at saya, ang lahat sinimulan sa aming puso't isipan, at hindi papayagan na mawala, na masaktan, mapabayaan. Pagkatao at prinsipyo, noon hanggang ngayon at sa kinabukasan, di maiiwasan, galaw at pagbabago. Ngayon nga ay tutungo, eto na ang bagong kwento. Nagana, ngayon na, nakaugat, nakaukit sa kasaysayan. Nagana, tayo na, puno ng pag-asa aming kinabukasan. At di nyo mapili
noo, ito ang aming bayan. Nalalauman, nasasarigan, nangangataman sa tukunyan, sa kasaysayan ng aming bayan, paninindigan laging nandyan. Back to the basic, now there will be no tricks. Now until tomorrow you can bet there'll be no conflict. Fast to the future, everybody's so sure. Now we can be stronger and together we will always be one. Ngayon na ay lilipas at darating ating bukas. Doon mo na makikita ang tunay na ganda. Nagana, ngayon na, bagong saya, bagong sigla, bagong pag-asa. Nagana, tayo na, ang kinggaling ay aming ipakikilala. At di mo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan. Mapag-alaga, matitiwalaan, tibay na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Nagana, nalalauman, nagana, nasasarigan, nagana, nangangataman, nagana, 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 nagana. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Vista Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang nagangunyan, kada Sabado, alas 9 sagkod alas 10:30 nin pagkaaga. Ang nagangunyan.